Һаумыһығыҙ, балалар. Кәйефтәрегеҙ нисек? Бөгөн беҙ иң мөһим, ҙур байрам тураһында һөйләшәсәкбеҙ. Ә ниндәй байрам, беләһегеҙме? Бөйөк еңеү байрамы. Балалар, ә һеҙҙә был байрам ниндәй хистәр тыуҙыра? Шатлыҡ та, ҡайғы ла, күҙ йәштәре бергә ҡушылған. Сөнки был көндө беҙ Бөйөк Ватан һуғышы ветерандарын, геройҙарын данлайбыҙ. 1941, 1945. Был һандар тураһында нимә беләһегеҙ? Эйе, был һуғыш йылдары. Ә һеҙ һуғыш һүҙен нисек аңлайһығыҙ? Нимә ул һуғыш? Эйе, һуғыш ул үлем менән бер. Бөгөн күк йөҙө тыныс. Атыш тауыштары ишетелмәй. Беҙ көн һайын көләбеҙ, йылмаябыҙ, дуҫтар менән уйнайбыҙ, уҡыйбыҙ. Ә был бәхет. Сөнки һуғыштан да ҡурҡыныс бер нәмә лә юҡ. Бының өсөн беҙ 75 йыл элек еңеү яулап алған атай-олатайҙарыбыҙға, өләсәйҙәребеҙгә бурыслыбыҙ. Беҙ бөгөн тыныс йәшәһен тип, миллионлаған кеше үлемгә ҡаршы барған. Беҙ уларҙың батырлыҡтарын бәйләргә, онотмаҫҡа, рәхмәт әйтергә бурыслыбыҙ. Уҡыусылар, һеҙ ниндәй геройҙарҙы беләһегеҙ? Тыуған илебеҙгә күрһәткән батырлыҡтары өсөн бирелгән иң ҙур баһа — Советтар Союзы Геройы исеме. Ә бына 2 тапҡыр Советтар Союзы Геройы исеме алған батырҙарыбыҙ менән танышаһығыҙ киләме? Әйҙәгеҙ улайһа, дәреслектә 143-нсө биттәге «Башҡорт ыласындары» текстын бергәләп уҡыйыҡ. Башҡорт ыласындары. Бөйөк Ватан һуғышы осоронда Башҡортостан егеттәре һәм ҡыҙҙары ҙур батырлыҡ күрһәтте. Улар араһында летчиктар ҙа бар. Муса Гәрәев, Ғәли Мәжитов, Мәғүбә Сыртланова, Михаил Шишков һәм башҡалар. Батырлыҡтары өсөн летчик-штурмовик Муса Гәрәев 2 тапҡыр Советтар Союзы Геройы исеменә лайыҡ булды. Ә хәҙер Муса Гәрәев тураһында видеояҙманы ҡарап китәйек. Егерме йәштә хәрби хеҙмәтте тамамлағандан һуң фронтҡа 1942 йылда ебәрҙеләр. Мин, йәш сержант, 944-нче штормовой полка килеп эләктем. Бында беҙҙе ни бары 5 кеше генә ҡаршы алды. Һуғыш бер кемде лә йәлләмәй. Бығаса фашист Германияға ҡаршы көрәш алып барған егеттәрҙең күбеһе
батырҙарса һәләк булған. Әммә һуғыш сафтарында ҡурҡыуға урын юҡ. Беҙ үҙебеҙҙең тыуған ил алдындағы бурысты үтәр өсөн түҙемһеҙләнеп көтөп алдыҡ. Беренсе атаканы мин Сталинградта башланым, һәм шулай итеп беҙҙең бөйөк ҡаһарманлыҡтарҙа башланып китте. Барыһы һуғыш йылдарында 250-гә яҡын хәрби осош яһаным. Йәшләй генә сержант булып килһәм дә, һуғышты майор званиеһында полк штурманы булып тамамланам. Ә иң мөһиме, еңеү менән тамамланыҡ. 2 тапҡыр Советтар Союзы геройы дәрәжәһенә лайыҡ булдым. Советтар Союзы геройы Мәғүбә Сыртланова ла бик күп ҡыйыулыҡ күрһәтте. Ул төнгө бомбардировщиктар полкында хеҙмәт итте. Үҙенең бәләкәй генә әкрен осоусы самолетында Мәғүбә Сыртланова төндәрен фашистарҙы окоптарын бомбаға тотто. Ә хәҙер аҫтағы төймәгә баҫып, Мәғүбә Сыртланова тураһында видеояҙманы ҡарайыҡ. Гусейновна Сыртланова. Она родилась в Башкирии в городе Белебее в 1912 году. Однажды в детстве Могуба увидела, как совершает вынужденную посадку самолет. Тогда-то и зародилась заветная мечта – стать летчицей. Сыртланова поступила в летную школу, стала инструктором. Когда началась война, молодая летчица летала в отряде санитарной авиации, но вскоре попала в 46-й гвардейский авиационный полк ночных бомбардировщиков. За бесстрашие и мастерство немцы прозвали летчиц полка «ночными ведьмами». Могуба Сыртланова совершила 780 боевых вылетов и сбросила 190 тонн бомбового груза. Через год после победы Сыртланова за мужество и отвагу была удостоена звания Герой Советского Союза. В мирное время Могуба переехала в Казань. По адресу Искра-1 на доме, где она жила, установлена памятная табличка. Ә хәҙер һорауҙарға яуап бирегеҙ. Кем 2 тапҡыр Советтар Союзы геройы булған? Ни өсөн текст башҡорт ыласындары тип атала? Һин дә шундай ҡыйыу летчик була алыр инеңме? Бөйөк Ватан һуғышында 26 миллион кеше үлеп ҡала. Беҙ уларҙы онотмаҫҡа тейеш. Был ҡәһәрле һуғышта бик күп һалдаттар билдәһеҙ юғала. Улар хөрмәтенә бик күп ерҙә һәйкәл ҡуйылған. Уның алдында мәңгелек ут яна. Ут ул мәңге хәтерҙә тигәнде аңлата. Һеҙҙең алдығыҙҙа билдәһеҙ һалдат һәйкәле. Әйҙәгеҙ, уның менән яҡындан танышайыҡ. Һорауҙы уҡығыҙ, төймәгә баҫығыҙ. Унда билдәһеҙ һалдаттың яуабын ишетерһегеҙ. Мине һәр кем үҙенең яҡташы тип уйлай. Һин дә шулай уйла. Исемем билдәһеҙ һалдат минең. Ил яҙмышын иңемә алғанда, мин тап һинең йәшеңдә инем.
Йәштәме ни эш? Йөрәгем, ул яра әле лә төҙәлмәгән, сөнки ерҙә атыш, үлтереш һаман дауам итә. Рәхмәт. Мин көтөрмөн, хуш. Уҡыусылар, ә хәҙер үҙегеҙ яуап биреп ҡарағыҙ. Билдәһеҙ һалдаттың нимәгә йөрәге ауырта? Ә һеҙ йәшәгән ерҙә ниндәй һәйкәлдәр бар? Шулай итеп, оҙаҡламай 9 май — Бөйөк Еңеү байрамы етә. Ә һеҙ был көндө һуғыш һәм тыл ветерандарын нисек ҡотлаясаҡһығыҙ? Шулай итеп, онотмаһын беҙҙе тыуған ил, тип өндәшә беҙгә һалдаттар. Әйҙәгеҙ бөгөн уларға рәхмәт әйтәйек. Бергәләп. Тыныс тормош өсөн рәхмәт һеҙгә, ветерандар. Еңеү көнө менән!